c'est l'heure de la vidéo. Vous connaissez Ronflex? On l'appelle comme ça parce qu'il fait que de ronfler. Et en anglais, il s'appelle Snorlax parce que to snore, ça veut dire ronfler. Je sais pas si vous vous rappelez d'un de mes quiz, mais on avait dit que Ronflex, il s'appelait en japonais Kabigon parce que ça veut dire un employé un peu gros. Mais quand on dit qu'il est gros, il pèse 460 kilos. Il fait que de dormir et il se réveille juste pour manger. Et après, il se rendort. Comme les sumo, car les sumo, ils mangent et ils se rendorment tout de suite pour pas perdre des kilos. Tout commence avec un petit Ronflex qui évolue en Ronflex. Mais après, il y a Ronflex Gigamax. Mais tiens, pourquoi je vous parle de Ronflex? Ah mais oui, c'est vrai! C'est parce que aujourd'hui, on va ouvrir le coffret Évolution Céleste Ronflex V. Mais je sais pas si on va passer sur le plateau parce que... Ronflex. Bon allez les pichos, let's go! Ça c'est une Pokébox Ronflex et Evoli GX et Squad. Vous avez vu la belle carte? Il a 270 PV, je peux vous dire que là c'est vraiment puissant. Il avait même mis Megaton du 210. Il y avait aussi d'autres boîtes, d'autres Pokébox, Florizard et Celebi. Du coup Ronflex et Evoli. Et Pikachu et Zekrom. Coucou, c'est moi Ronflouche, je suis le fils du grand Ronflex. Ah lui, il est très content d'être là. Comprenez, il a vraiment hâte de voir si on aura de ultra belles cartes et des ultra rares surtout. Il est beau ce coffret. Vous avez vu, même lui, il a moins de PV. La stratégie de Ronflex, attaquer puis se reposer. Ronflex V est connu pour être un amateur de bons repas et de longues siestes. Mais ce Ronflex est sur pied et est prêt à rejoindre votre équipe. Renforcez votre collection avec ce Pokémon souvent fatigué et rassemblez de puissants alliés, des dresseurs de renom et bien d'autres trésors dans les boosters du JCC Pokémon. Unissez-vous à cette force de la nature, mais ne vous étonnez pas s'il s'endort rapidement. Bah ouais. Un petit Ronflex, Bon allez. On va ouvrir Ronflex V. Bon, faut pas que je m'endorme en plein unboxing, sinon le pauvre Ronflex va se dire mais qu'est-ce qui se passe? Flamino il s'endort. Alors, Ronflex V. Waouh, il est vraiment beau. En plus, c'est une carte d'une série, regardez. La série épée et bouclier, c'est une ultra rare. C'est la 141 sur 202. Il a écroulement qui attaque de 170 et aval qui attaque du 60. Tu m'étonnes, il adore les baies. Il a 5 griffes. Vraiment beau, Là qui tranche plein d'herbes. Je vais mettre là. Et voici la carte Jumbo. C'est belle que jamais. Mais vu, il y a la règle V. Lorsque votre Pokémon V est mis KO, l'adversaire récupère 2 cartes récompenses. Et c'est vraiment cool pour l'adversaire parce que quand il a pris ses 6 cartes récompenses, il a gagné.
Alors, qu'est-ce qu'on a comme beau booster? T'en vas pas, Ronflou? Oh là là, il est marrant celui-là. Alors, il y a Voltage éclatant avec Celebi, Évolution céleste avec Noctali et avec Duralugon Gigamax, mais aussi Éclipse cosmique avec Solgaleo et Lunala. Je trouve que c'est l'un des plus beaux boosters qu'ils ont jamais fait, les Éclipse cosmiques. Après, moi, c'est mon avis, hein. Alors, bah, on va commencer par Éclipse cosmique, tiens, parce que je les aime bien. Là. Allez, croisez les doigts avec moi pour qu'on ait de cartes, par exemple V, VMAX et GX, et aussi pour que je m'endorme pas. Je vais mettre là. Alors, 1, 2, 3, 4. Ronflex Power. Énergie combat. Waouh, Barbara et Nefi Escouade. C'est une escouade de dresseurs, c'est super rare. Togedemaru. Waouh, Absol, il est beau. C'est le signe de Éclipse cosmique. Quand même 236 cartes, hein. C'est compliqué à avoir, je vous confirme. Furéglon. Tiplouf, mon préféré. En plus, il a la bulle bloquante qui fait du 80. En plus, si c'est un autre Tiplouf pareil que lui, bah il aurait plus de PV, il serait KO. Goopix d'Alola. C'est une commune. C'est qu'on remarque avec un rond noir en bas de la carte. Rocabo. Non-ourson. Loupio River, c'est... Bon, allez, là, faut qu'on ait une GX. Ah bah non, c'est pyrotechnique. Holographique, mais en plus, c'est supérieur parce que c'est une ultra chimère. Bon, c'est quand même la carte que j'ai entrée, mais je l'aime beaucoup. Regardez, ça, c'est sa tête. Elle est bizarre. Normalement, elle est aussi de type feu. Elle est marrante, cette carte. La bombe artifice. C'est une rare qu'on marque avec un rond noir, une étoile noire, en bas de la carte. Maintenant, place à Celebi. J'aimerais bien l'avoir en magnifique, parce qu'il y a une carte magnifique. C'est Celebi magnifique. Très bien qu'on l'ait, hein. Ah, je serais trop content. Et vous aussi, je pense, les pichous. Les pichous. Alors... Énergie obscure. Alba, mince alors. C'est une peu commune qu'on remarquait avec un losange noir en bas de la carte. Chevroom, vous avez vu, bélier, ça inflige de 160 et lui, bah, il s'inflige que 30 dégâts, donc c'est pas beaucoup par rapport à ce qu'il émet. Noacier, c'est une carte de voltage éclatant, ça c'est le signe. Voltorbe, c'est une petite orbe. Ningal. Eoko, bah tiens, mélodie bienveillante et hypnoblast. C'est rigolo. Riolu, il a coup de poing ultime. Ça doit faire mal. Pourtant, ça fait que du 30. Kelocroc. Ouh là là, un dresseur reverse. C'est bon signe. Et... oh là là, Duralugon holographique. Mais donc on a de la chance, on a que des holographiques, hein. Et je peux vous dire que les holographiques, on n'a pas souvent. Il a violente déflagration qui fait du 120. Il a griffe enragée qui fait du 20+. D'attaque inflige 10 dégâts supplémentaires pour chaque marqueur de dégâts sur ce Pokémon. Ah bah c'est bien. Imaginez, il a 120 points de dégâts, bah donc. Ça fait 12. C'est énorme. Maintenant, place à évolution céleste. Je pense que je vais commencer par Noctali. J'espère que dans cette série, on peut avoir un Ronflex. Parce que si on a un Ronflex,
Et ben, je le montrerai à Ronflou. Il serait bien content d'ailleurs, je pense. Allez, énergie, psy. Vous avez vu, c'est le petit œil. Ponchien. Ça, c'est le signe, le sort de queue de la série. Évolution céleste. Oh, Némélios. Il est beau aussi. Rêve Ball. What. Zorua. Tentacool. Granivol, 1000 points. Comme Chifours, 1000 points. Soloshi, vous avez vu maintenant, ils mettent des sortes de griffes et un signe de dragon. Parce que sinon, il y a beaucoup de gens qui confondent avec les dragons électriques. Oh, Altaria Rivers, j'adore Altaria. Très beau. Et Duralugon VMAX, youpi! En plus, un point final, il a 330 PV. Il a pulvérisation G-Max qui fait du 220, mais c'est trop puissant. C'est trop bien, c'est une Gigamax. Un talent, c'est gratte-ciel. Manquerait plus qu'on ait son dresseur dans le prochain booster. Son champion d'arène. Parce qu'un champion d'arène, un Pokémon épée et bouclier, c'est Roy et il est très fort. Et son dernier Pokémon, c'est Duralugon Gigamax. Wow. C'est ultra rare qu'on remarque avec une étoile brillante en bas de la carte. Que je vous l'ai dit au début, mais elle est vraiment magnifique cette carte. Poussière Dynamax, c'est là. Elle est même plus belle que Ronflex. Bah Ronflex, Ronflou là, il va être jaloux si je lui dis ça. Hein. Lui, s'il est juste devant moi, il doit pas être content. Allez, énergie, métal. Krabarak, tiens, il a enfoncement qui fait le même dégât qu'il a de points de vie. Ça veut dire que bah, si c'est lui et qu'il pouvait se faire cette attaque à lui-même, bah il serait KO. Gobelet d'échange. Badge élémentaire. Teddy Ursa. Barpo. Granivol. Tignon. C'est un Pokémon point final. Tiens, d'ailleurs, il avait beaucoup de vie, regardez, à 110 PV. Passe rouge. Exagel River, c'est... Oh, Colorior. C'est vraiment étonnant qu'il soit un rare, parce que c'est l'évolution d'aucun Pokémon, et il évolue en aucun Pokémon. C'est un Pokémon de base. Si c'était son évolution, sauf qu'il n'y a pas d'évolution, ce sera un niveau 1. Si c'était la troisième évolution, enfin du coup sa deuxième évolution, ce sera un niveau 2. Bon allez les Pichou, on va passer sur le récap avant que je m'endorme. Flex. Cap. Ah tiens, c'est l'heure du récap. Allez, c'est parti. Goopix d'Alola. Il est beau, hein. Je crois que là, ça veut dire qu'il n'y a pas d'énergie. Du coup, c'est bien un ronge. Ça fait du 10. C'est quand même pas très fort. Hein. C'est une commune qu'on remarque avec un rond noir en bas de la carte. Ça, c'est le signe de la série. Éclipse cosmique. Un Pokémon d'Alola, parce que là, c'est Goopix d'Alola. Ça veut dire qu'on peut le trouver qu'à Alola. Et à part dans d'autres parts, par exemple à Kalos, vous ne pouvez pas trouver de Goopix d'Alola. Alors, Kellocroc. Il est mignon aussi. C'est une carte de voltage éclatant. C'est le signe. Vous avez vu tous les Pikachu qui dorment là? Comme Ronflex. Ils ont chopé la maladie de Ronflex. C'est la Rêve Ball. Pour faire de beaux rêves, mes petits Pikachu. Je vais vous attraper. C'est marrant. Némélios. Il a griffe déchirante avec de 70. Ça, c'est le signe de la série de évolution céleste.
On a eu de la chance d'avoir F-Ball pour le truc de Ronflex Unboxing. Ça, c'est une rare qu'on remarque avec une étoile noire en bas de la carte. Ou blanche quand c'est des cartes où le fond est tout noir. Parce que sinon, on verrait rien. C'est marrant, hein. La toile vivante qui fait du 30 plus 30. Ça, c'est pyrotechnique holographique. Holographique, ça veut dire qu'il brille à l'intérieur du Pokémon. Si c'était River, ça brillerait autour. Il n'y a que les rares qui sont holographiques. Ouais, parce que vous voyez, il y a l'étoile noire en bas de la carte. Duralugon holographique. Vous avez vu, il n'y a pas le même effet holo. Il y a violente déflagration, fait du 120. Vraiment, une déflagration, c'est une attaque de type feu. D'ailleurs, elle existe vraiment. C'est une explosion. Ça, c'est un dresseur escouade. Du coup, c'est super rare. J'en ai rarement, j'en ai qu'une seule. C'est Barbara et Neffy. Elle est marrante, cette carte. Donc, il y en a une qui va aller pêcher et l'autre, elle lui dit non, on va faire de la soupe. C'est qui la soupe. Ça, c'est Loupio Reverse. Donc, le sort de petit tonnerre. Là, il a Aileron un rasoir qui fait du 10. Vous voyez, on peut avoir en reverse, on peut avoir aussi bien des communes que des rares, donc pas des ultra rares. Part dans certaines séries comme Destiny Radieuse où des fois on a vu DV. Médaille du héros. Il a un truc très puissant, hein, puisque ça m'a bien puissant, puisque regardez la médaille avec l'épée et le bouclier. En plus c'est une reverse, donc on a eu de la chance. C'est une peu commune qu'on remarque avec un losange noir au bas de la carte. Ça, c'est Exagel. Il y a 90 PV avec Verglas, il fait du 30. C'est bien. Ça, c'est Altaria. Vous voyez, c'est une rare et c'est une reverse en plus. Et j'adore Altaria. Il est trop beau. C'est un petit oiseau avec un nuage. C'est l'évolution de Tilton qui est aussi jolie. Parce que Tilton, lui, il a pas son corps avec des nuages. Pourtant, il est tout petit, Tilton. Voici Ronflex V. Il aime bien manger, lui aussi. Hein. Et je pense qu'il est plus en train de nous attaquer. C'est le signe de la série épée et bouclier. Ça, c'est rare qu'on ait eu. Duralugon VMAX. Pokémon point final, comme Chiforce point final, comme je vous l'ai dit. De la pulvérisation G-Max. Faut être puissant, ça fait du 220. Dans une prochaine vidéo, on va ouvrir cette boîte avec Duralugon et Rayquaza Dynamax. On me l'a envoyé du Pokémon Center de Tokyo. J'ai hâte de l'ouvrir. D'ailleurs, je compte sur vous pour voir cette vidéo. Bon allez, les Pichou, à la prochaine fois. Et moi, je crois que je vais me rendormir. Fleur.